Ekj ran! Ekj ran un jäw nich opp, aus wan ne Wand. Ekj ran! Un ekj lod die enn, met ons toop to ranen. Hia well wie eene goode Tiet han un doabie Gott kjanen lieren. Welkom, leewa Frint. Welkom to dit Program Ekj ran. Dankscheen, daut du vondoag doabie best, dien YouTube aun hast ooda em Radio best. Mucht et een jesäajendet Program sennen. Met junt es Eduard Giesbrecht vondoag. Un hia aus Jast hab ekj Egon un Joanna Kjela. Dee sent befriet. Un mea, wie woaren fuaz noch mea von junt hieren. Oba ieeschtens well ekj sajen, wie sent hia en scheen Tolmeno em Estudio von Exalta Jesús. Un jie sent hia volle Metoabeida, jie sinjen en eene Band. Un jie sent soo schmock aunjetrocken, wiels vondoag soo owens woa jie een Program grawieren fa toop sinjen, daut kjemt hia en TV Chaqueña, hia em Chaco äwa. Soo, ekj wensch junt uk aul daut Baste fa daut. Oba nu eefach mol to junt, wiels ekj well mol weinja räden, nu well ekj junt mol loten. Egon, kaust du die mol väastalen? Wäa es Egon Kjela? Soo, ekj heet Egon Kjela un ekj sie uk en Jimeno jebuaren un oppjewossen. Un hab uk miene School, Darpschool un Colegio hia jemoakt un oabeid hia fa de Kooperative un lota hab ekj Joanna kjanen jelieet. Met miene Fru. Woo väl Joa sent jie befriet? Vea. Okay. Jo. Bald fief. Ah, bald fief. Soo, sea goot. Un du best Joanna Batista von Kjela, jo. Jo, ekj sie jebuarne Joanna Batista. Ekj sie uk hia jebuaren, oppjewossen em Chaco un soo väl han un häa jesiedelt en de Kolonie. Un krakjt, ekj hab uk dan hia to Enj de School jemoakt un hab aus Lierarin jelieet. Un unjarecht nu krakjt en disen Moment aun de saste Klauss en de Rheinlandschool, un daut es eene Darpsschool. Un jeit mie soo scheen. Jo. Sea fein. Daut es scheen, junt aul kjanen, aul een bät, daut ekj junt aul een bät kjan, äwa derch Exalta Jesús, derch David Toews un soo. Derch goode Frind lieet maun sea goode Frind kjanen, aundre, un daut sent jie dan nu een poa. Ekj well mea von june Jeschicht weeten un ekj hab irjentwaut jehieet, daut Egon, die jinkj Football spälen, jleew ekj, sea scheen. Ooda du woascht ons irjentwaut von daut vetalen. Ball spälen jinkj die scheen. Waut hast du to sajen? Na, ekj haud, aulsoo en mien Läwen ver Joa trigj wia daut, jleew ekj, nich? Jo, ekj hab am soogoa opp een Football kjanen jelieet. Jo, wie haben ons doa, sent väl toop jewossen. Na, haud ekj eene gaunz interessaunte Bejäajnunk met Gott. Un aulsoo, waut ekj ieescht lota vestunt, waut hee doamet wull sajen. Soo, mie jinkj Football spälen soo scheen, ekj investieed uk soo väl Tiet doaraun. Soo, mearemol, doa wieren mol een poa Owents de Wäakj, waut ekj dan nich Football haud jespält, wia emma, aulsoo ekj muak fa La Plata, fa daut Equipo hia en Menno met. Un soo ekj dan eemol mien basten, wua ekj docht, wia mien basten Moment, wia dan, wull ekj een Ball, wia emma Arquero, wia emma Torwart, weet nich, woo maun daut en Plautdietsch sajcht. Jo, dee waut doa opppaust, jo, daut daut nich een Goal jeft, jo. Un dan haud ekj mie, daut wia uk fuaz aunfangs Turnier wia daut, dan wull ekj een, hool ekj een Ball opp, un dan späad ekj uk, daut eent waut nich en Ordnunk wia met miene Haunt. Un ekj späld wan to Enj, ekj kunn to Enj spälen, un aum näakjsten Dach, dan kunn ekj daut nich mea, miene Haunt brucken. Un dan fua ekj dan nom Dokta, daut unjasieekjen loten, un hee säd, doa wia nich väl passieet, doa wia eene Kjleenichkjeit, bloos wudd daut een bät enjepsen, dan wudd daut wada heelen. Un daut wort oba nich weinja, un soo dan haud ekj lota dan funk de Dokta, doa wia nich aules jefixt worden, dan haft hee daut noch mol toop jemoakt, soo haud hee dan docht, daut jinkj, un daut wia soo väl, daut es soo väl jeheelt, daut ekj kunn väl Sachen doonen, oba ekj kunn nich mea, aulsoo ekj, Football spälen es een Risiko, doaderch de Knoaken sikj fresch brakjt, wiels daut es een kjliena Knoaken, waut, dän kaun maun nich noch mol repairen, soo aus dee dän repaired haben. Un ekj vestunt daut dan nich, wuarom Gott mie daut jenomen haud, wiels daut wia miene Passion, wia em Football bennen, un wuarom hee mie nu eemol daut wudd soo hastich wajchnämen un soo väl wajchnämen, daut ekj uk nich mea kunn daut utfieren, jo, wiels ekj, daut wia eefach een grootet Risiko, daut ekj miene Haunt gaunz riskieed noch. Un wie haben ons dan soo väl jefroacht uk, woo kjemt daut, daut de eene Sach wia de Vezicht, daut hee nu, am jefoll Holtoabeit sea un hee haud uk aunjefongen doaraun voll to oabeiden, daut hee daut nich mea kunn, daut hee en däm Senn siene Oabeitsstäd wajchslen must. Un noch de aundre Sach wia, wua ekj met mea kjamfen must, wia de däm Dokta daut en däm Senn to vejäwen, daut hee daut nich fuaz jeseenen haud. Wiels wan daut wudd fuaz erkjant worden sennen, haud daut aules jeheelt woaren kunt. Un nu een Joa lota wia daut eefach to lot. Doa wia nuscht to moaken. Un daut wia daut, waut mie aum mieeschten kost. See, soo dan must du een Deel von dien Droom typ een bät oppjäwen, nich soo? Soo, woo sie jie met dit kloa jeworden? Waut kjeem dan en jun Läwen, ooda? Soo, Joanna wia aul mol met David aul een bät Projekten jemoakt. Un daut Met David Toews, jo, met David Toews, jo. Un ekj wia verhäa uk aul een poa Mol opp eene missionarische Reis jewast, wua ekj äwa metjemoakt haud, wua dan eent waut passieet wia, dan fua wie dan aus Grupp doahan, doa to halpen. Un mie jinkj Missionsachen, wia, lag mie soo aum Hoat, un besonda Gott deenen, jo. Un wiels ekj wist daut emma, daut Gott daut, waut wie hia opp Ieed, aulsoo wie sent hia mau steeds opp Ieed, wie wellen aula em Himmel toop. Un soo, ekj haud daut lota dan, dan muak sikj de Däa op, daut ekj kunn Gott noch mea deenen. Ekj deed verhäa uk, deed verhäa uk Gott, oba ekj kunn daut eejentlich nich, wiels ekj wia uk noch, miene Passion, dee wia soo huach, ekj kunn eejentlich daut uk nich, ekj kunn daut meist nich endeelen, nich. Wan ekj nu mea Jewicht wudd haben. Daut wia emma bloos Tiet fa Football, fa de School, jo. Un dan eenswan lota haud ekj dan daut vestonen, daut Gott haud waut Bätret fa mie. Un hee wull mie gaunz haben aus Deena. Un uk soo, mie dieed daut een Stekj, bat ekj daut ieescht vestunt. Un, jo. Soo, waut hast du bie dit aules erläft, Joanna? Jo, ekj denkj daut, waut ekj vestonen hab fa mie, es daut Gott sea interessaunte Wäaj met ons jeit. Hee kjemt emma aun sien Ziel, krakjt endoont, woo lang ons daut diat, bat wie daut vestonen. Un ekj weet, wan hee noch waut soo väl Football spälen, aus hee dan deed, daut bediet uk emma Wäakjenenj un wiet foaren un lot unjawäajes sennen un wie wudden nu nich toop soo daut ons investieren kjennen en dise Oabeit. Un daut woat woarschienlich nich soo sea eene Tweesamkeit sennen, uk em Deenst. Un soo, daut es nich daut Football nu waut Schlemmet es, ooda soo, daut es bloos fa am wia daut, jleew ekj, krakjt waut, wua hee sikj foaken must entscheiden, well ekj nu waut fa Gott doonen, ooda doo ekj nu daut met däm Football ooda soo. Na, ekj jleew, fa mie wia Football wia eene sea goode School, eene Charakterschool, wiels du motst hia väl Menschen toop oabeiden un ekj wia maunchmol een bät een schwoara Charakta un ekj sie Gott dankboa, daut hee mie doa, trotzdäm daut hee mie doa derchjefieet haft un goot beschläpen haft. Un dan, daut hee, eenswan säd hee, daut wia Schluss, nu deist du mie wada gaunz voll deenen. Un ekj sie mie secha uk besonda, väle Footballspäla, dee kjennen uk, maun kaun em Sport uk een Licht sennen fa Gott. Daut es nich daut daut weinja es, daut bloos Gott haud waut aundret fa mie reed. Soo. Interessaunt to hieren, woo jie daut äwa Tiet erkjant aules haben. Un daut muak je dan daut Exalta Jesus opp eemol veleicht wichtja wort fa junt. Woo es de Jeschicht von Exalta Jesus fa junt? Na jo, daut wia eejentlich een bät soo daut wie hauden jedocht, aus daut dan aules jerant wia un daut dan uk kloa wia, daut hee nich mea wudd mea oabeiden kjennen en sienen Bereich met Holt un soo waut aules, dan, ekj swäa, kjrieech wie dan von Gott dän Roop, daut es fa junt bie Tiet waut Nieet to doonen. Un wie hauden am, ekj swäa, soo vestonen, soo aus Menschen sent, see vestonen jo emma fuaz waut fa sikj, jo. Wie hauden vestonen, okay, waut es dan daut näakjste draun? Un wie hauden jedocht, okay, daut woat veleicht sennen, wie wudden toop studieren gonen, wuahan. Un fungen ons uk werkjlich aun doamet to beschaftjen un veschiedne uk Optionen to sieekjen un aules. Un, oba daut, doa jinjen eefach de Däaren aula too, daut jeef nich de Mäajlichkjeit, daut wie doa dän Wajch wieda gonen kunnen. De Däaren muaken sikj nich op, jo. Un dan jinkj dise Däa op. Soo, fa dee, waut daut nich weeten, Exalta Jesus es eene ziemlich niee Organisation, bät äwa een Joa, twee Joa, doarom irjentwua. Eenenhaulf Joa es daut nu, jo. Eenenhaulf Joa. Daut haft David Toews un eene Grupp Frind hia em Chaco, Paraguay aunjefongen. Waut see doonen, see doonen daut Menschen, veschiedenste Menschen en äare Muttasproak, soo aus ekj, miene Muttasproak es Plautdietsch, daut see doonen Leeda schriewen un oppnämen, ooda oppschnacken, ooda grawieren, waut emma, en dise Muttasproak. Uk nich bloos fa Plautdietsch, uk fa aundre Menschen. Un soo daut jieda eena kaun Gott lowen. Christliche Leeda, christlichet Spell, daut dee kjennen Gott lowen. Un ekj see daut fa wundaboa aun, waut jie hia en Exalta Jesus doonen. Daut goode Qualität, de Musikj es nich, daut daut ruscht un soo aus eena daut eensmol jewant es bie christliche Musikj, ooda bie plautdietsche Weens. Daut es goode Qualität un daut sent goode Takjsten. Daut mott ekj werkjlich junt lowen. Dankscheen. Gott de Ea doafäa. Jo, un jie haben uk nich soo lang trigj een Leet toop jesungen. Waut heet daut Leet? Dass wir dir folgen. Aulsoo, jo. Soo, wäa haft daut Leet jeschräwen? Ekj hab daut jeschräwen un wie haben oba soo väl toop doaräwa nojedocht. Jo. Daut haundelt sikj eefach een kjlienet bät doarom, daut Gott ons doch eent moaken saul, daut wie am nofoljen kjennen. Un waut mie soo bejeistat es, daut hee, wie sent soo aus siene Schop, jo, un wie kjanen siene Stemm. Un wan hee ons roopt, dan well wie am foljen, dan well wie am nogonen un dan well wie ons uk en am investieren. Jo. Un daut wie eefach am uk aunbäden kjennen, toop en Jemeenschoft, daut wie beid toop, oba uk met aundre Christen toop, daut wie aus Christen, uk wan wie soo veschieden sent, en Sproaken, en Läwensformen, aules, daut wie trotzdäm toop kjennen Gott nofoljen. Muy bien. Daut Leet, Dass wir dir folgen, een sea scheenet Leet, daut wie Jesus nofoljen, daut wie eent sent aus Christen. Un dankscheen fa daut Leet, daut es een Säajen fa mie jewast un ekj hop, daut es uk fa die toom Säajen, wan du daut hieren deist. Soo, leewa Tohiera, hab eene scheene Tiet, wan du daut Leet horchen deist, un Gott sien Säajen met die. Bat daut näakjste Mol. Ciao, ciao. Du bist der Hirte und ich höre deine Stimme. Du kennst mich und ich folge dir. Du gibst mir ewiges Leben. Nichts reißt mich aus deiner Hand. Nichts reißt mich aus deiner Hand. Mach uns eins, dass wir dir folgen, in Wahrheit und im Geist. Mach uns eins, dass wir dir folgen, in Wahrheit und im Geist. You are the shepherd, and I hear your voice. You know me, and I'll follow you. You give me eternal life. Nothing will part me from you. Nothing will part me from you. Make us one, so that we can follow in spirit and in truth. Make us one, so that we can follow in spirit and in truth. Let's see and taste that God is good. He never changes. Let's see and taste that God is good. He is faithful. Let's see and taste that God is good. He never changes. Let's see and taste that God is good. He is faithful. Let's see and taste that God is good. He never changes. Let's see and taste that God is good. He is faithful. Mach uns eins, dass wir dir folgen. Dankscheen, daut du vondoag doabie wieescht. Wan du Froagen hast, waut metdeelen west ooda een Zeichnis jäwen west, dan schriew ons em WhatsApp no Meateeken 591 77 88 44 79. Ooda schriew ons em Facebook ooda een E-Mail no ekran@gmail.com.